Dijelaskan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ma min du'ain," ndaraq doa atau doa apapun. Ma min du'ain, ndaraq selawat, ndaraq doa, illa bainahu wa bainallahi hijabun. Andin tiang pelungguh sami berdoa tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, tertutup doa niki. Ndeqne bu sampe doa tiang pelungguh sami tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa bainahu wa bainallahi hijabun. Antara tiang pelinggih saq bedoa tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala araq sekat, araq bates. Hatta yusalli ala Muhammad. Ya pokne sede sekat dinding atau batas antara makhluk dengan hamba yang berdoa, hatta yusalli ala Muhammad, sehingga dia mengucapkan solawat atas Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jari lamun bedoa tesuruq baca selawat julu. Ya pun dengan tuan guru, para ustaz berdoa, "Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad." Uni mulai. Napi tujuan? Untuk membuka hijab antara makhluk dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fa idza fa'alu, lamun wah baca selawat hamba Allah Ta'ala yang berdoa niki, kharaqal hijab, maka hijab dinding niki ean sede. Maka doa hamba dengan Allah ketika berdoa, mengucapkan salawat atas Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka akan tembus tipaq Allah Subhanahu wa Ta'ala, sampai kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, lamun tebaca salawat. Dari kharaqal hijab, wastajiba lahud du'a. Lamun wah terbuka hijab, insya Allah doa akan diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Niki keutamaan, kelebihan, dahsyatnya yang namanya salawat atas Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sane jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bu baru nggih Al Mukarram sebut dengan sekeq nggih. Niki uleq amaq semeni, uleq bapaq semeni, uleq luq semeni, 100, 50, 25, alhamdulillah, ndaraq saq 10 nggih. Paling bapaq 25, 50. Alhamdulillahirabbil alamin. Mudah-mudahan nggih. Niki adalah salah satu ladang tiang pelungguh sami. Ladang untuk bercocok tanam. Jadi Al Mukarram bangun bangunan sebelah nike adalah sebagai sarana tiang pelungguh sami beramal. Di mana amal niki adalah untuk tiang pelungguh senamian. Sai saq beramal ie wah mauq. In ahsantum ahsantum li anfusikum, wa in asa'tum falaha. Sai-sai gaweq kebagusan untuk dirinya sendiri, sai-sai gaweq kelengean untuk dirinya sendiri. Sai-sai saq nyumbang berarti untuk dirinya sendiri. Mangkin nyumbang 50, 100 ribu adalah pelungguh-pelungguh sami niki, tiang pelungguh sami niki jengkan kenyeling untuk kehidupan kelak kari sekali. Maaf jamaah nggih. Lamun mulai ruen tang nindik keleleq. Iye potang kena ndeq tao tiang. Sana jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Jari kehidupan dunia niki ya seberaq jamaah nggih. Mangkin te beramal eraq to dait. Nenten saq mangkin beramal, mangkin te dait. Laguq araq terkadang mangkin beramal soleh, mangkin to dait. Contoh, mangkin te beramal, mangkin te dait. Contoh malik Allah Subhanahu wa taala dalam Al-Qur'an. "Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib." Sai-sai bertakwa tipaq Allah Subhanahu wa taala, mangkin leq dunia tu bertakwa. Yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Tebing rizki sida-sida Allah Subhanahu wa taala tanpa yaq badeq-badeq. Ndeq badeq-badeq barat-barat mauq rezeki akibat daripada perbuatan baik tiang pelungguh sami. Oleh sebab nika sana jamaah yang dirahmati Allah, mangkin pelungguh sami nyumbang nggih. Nyumbang 100.000, insya Allah yaq tebales sida-sida Allah Subhanahu wa taala 700.000, bahkan lebih dari 700.000. Sehingga Allah bemanik dalam Al-Quran, "Matsalul ladzina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kamatsali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habbah wallahu yudha'ifu liman yasha wallahu wasi'un alim." Dengan-dengan, kurang lebih artinya maraq niki nggih. Alladzina yunfiquna amwalahum fi sabilillah. Dengan-dengan saq bersedekah kadu kawih ruan doe banden di jalan Allah. Salah satu contoh mangkin pelungguh sami nyumbang membangun pondok. Ya tong kanak ngaji, bija jari pelungguh sami ngaji leq niki. Ya tong tinduq lenaq. Kamatsali habbatin ambatat sab'a sanabila. Seperti nggih pepohonan atau tumbuh-tumbuhan tumbuh tujuh tangki. Sekeq lolon tangki pituq. Tangki yang tujuh itu punya ranting tujuh, tujuh. Bewin pituq, ranting tujuh, 700. Niki asal naraq sekeq. Jari pituq dilipat gandakan menjadi 700. Mu andin 1.000 site nyumbang, berarti tiang pelungguh sami sama dengan nyumbang 700.000. 700. Niki. Mu andin nyumbang 100.000 dikalikan tujuh, berarti 700.000. Mu piran te adai te eraq. Irup saq kari sekali, jaji sangun te eraq saq kari sekali. Wallahu yudha'ifu liman yasha. Allah melipat gandakan ganjaran. Bukan saja 700, bahkan lebih Allah mampu memberikan. Allah Ta'ala mampu membalas tiang pelungguh sami dengan ganjaran pahala yang jauh lebih dari itu. Wallahu wasi'un alim, sehingga Allah Subhanahu wa taala maha luas lagi maha mengetahui. Mangkin kena sekeq tebales pituq, pituq tebales 700. Unin ya basen tiang pelungguh sami. Laguq Allah kadang-kadang lebih. Allah akan melebihkan seperti itu. Yudha'ifu liman yasya, Allah melipat gandakan kepada siapa yang Allah mau, kepada siapa yang Allah kehendaki. Alangkah beleq, alangkah besar pahalen tiang pelungguh sami. Ad-dunya mazra'atul akhirah. Jari dunia niki mangkin tot bercocok tanam, mangkin tot nyumbang, mangkin dan amal. Untuk akhirat tiang pelungguh senamian. Jadi mudah-mudahan napi yang kita sumbangkan, napi yang kita berikan di jalan Allah, mudah-mudahan Allah Ta'ala membalas, melipat gandangan pahala diberikan kepada tiang pelungguh senamian. Sane jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dijelaskan nggih dalam sebuah kitab, nama kitab niki Majalisus Saniyah, tentang bagaimana dahsyatnya yang namanya sumbangan. Berembe aran kedahsyat yang namanya sodakoh. Tidak ada yang melebihi dahsyatnya sodakoh. Napi saq paran kuat leq dunia niki, ndak ada yang lebih kuat daripada sodakoh. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bemanik nggih. Lamma khalaqallahul arda. Manakala Allah Subhanahu wa Ta'ala jadian gumi langit niki. Kenyengkan saq Allah Ta'ala jarian bumi niki, al-arda, Allah Ta'ala jarian bumi niki. Harakat. Bumi niki berguncang. Demen wah jarian bumi niki sida-sida Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka bumi niki berguncang. Goyang, oleng bumi niki. Jadi pertama kali Allah menciptakan bumi, tempat tiang pelungguh sami duduk mangkin niki oleng, goyang. Ya, kembeq pun goyang. Khalaqal jibal wa wada'ah, fa wada'aha. Fastaqarat. Ketika Allah menjadikan bumi niki, pertama kali dijadikan bumi niki ni goyang. Khalaqal jibal. Mu ia pun tejarian gunung. Jari ni wenah bumi, ia pun gunung. Wa wada'aha, fa wada'aha, fa wada'ahal jibal. Demen wah jarian gunung niki sida-sida Allah Subhanahu wa Ta'ala, kemudian gunung niki ditancapkan ke bumi. Bumi yang bergoyang niki, mun tejarian gunung siq Allah Ta'ala, kemudian gunung niki ditancapkan ke bumi niki. Fahtarak. Fastaqarat. Udemen wah tancepan gunung niki, mu endot bumi niki. Sehingga kembeq dunia niki ia jari pansek adalah gunung. Begitu gunung ditancapkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka dunia niki berhenti bergoyang. Endot sampai mangkin. Mu ande mangkin dong begoyang dunia niki dong bahaya. Pating lindu rasa kecet doang ki tutulit kepiuh-piuh. Nggih, kawan lo ngusi jok tu Sri Neat niki. Pating rindu rasa beras kedi. Arun dem pelungguh-pelungguh tiang endah. Nggih, ampin dah sebulan tindoq leq Sri Neat. Takut lalu. Niki. Laeq pada mulanya dunia niki bergoyang. Begitu gunung ditancapkan, maka bumi pun berhenti bergoyang. Fata'ajjabal malaikah. Para malaikat bengaq, heran. Bengaq malaikat, begitu kuatnya gunung. Karena bumi yang bergoncang, begitu gunung itu ditancapkan, maka bumi berhenti bergoyang. Ia pun bengaq lalo malah malaikat. Fata'ajjabul malaikah, bengaq malaikat. Berembe aran kekuatan gunung senun, sehingga bumi yang bergoyang bisa berhenti. Niki nggih. Mu ia pembeketuan malaikat, siq bengaq malaikat niki. Ya Rabbi, wahai Tuhan kami. Apakah ada selain gunung, ayyu syai'in asyaddu minal jibal? Ya Allah, Tuhan kami, begitu dahsyatnya gunung, apakah araq kuatan isiq gunung? Apakah araq makhluk dekaji saq lebih kuat dari gunung? Sengaq gunung niki sangat siq kuat. Araq engke makhluk dekaji saq lebih kuat dari gunung? Araq, manik Allah. Qala na'am. Iya, manik Allah Ta'ala, araq saq lebih kuat. Kemudian, apa itu? Kata malaikat. Apa yang lebih kuat daripada gunung? Yang lebih kuat daripada gunung al-hadid. Besi. Besi niki lebih kuat daripada gunung. Malik kemudian, qalu, "Ayyu syai'in khalaqaka asyaddu minal hadid?" Apakah araq saq kuatan malik isiq besi? Naam, araqan. Manik Allah Ta'ala. Napi niki, ya Allah? Api. Dari api lebih kuat daripada besi. Sengaq berembe-rembe kuat besi, lamun tetunuq pasti besi akan meleleh. Berarti api lebih kuat daripada besi. Malik beketuan malaikat, "Ya Rabbi, wahai Tuhan kami, apakah araqan saq lebih kuat leq besi?" Naam, araq, manik Allah Ta'ala. Napi niki? Aiq. Aiq niki lebih kuat daripada api. Sengaq kemben, berembe-rembe begelaur napi laguq sebuqan aiq, pasti peraq. Maka air itu lebih kuat daripada api. Air itu lebih kuat daripada api. Malik beketuan, "Ya Rabbi, hal min khalqika, apakah araq daripada makhluk dekaji, syai'un asyaddu minal ma'?" Ya Allah, ya Tuhan kami, apakah araq saq lebih dahsyat, lebih kuat daripada air? Naam, manik Allah Ta'ala. Napi niki? Ar-rih, yakni angin. Dari angin lebih kuat daripada air. Silaq bae nggih. Niki orok-orok maku niki lamun liwah ujan, angin beleq, aiq niki babaran telang. Niki nenten cerite niki, sengaq tiang untal tang maku masih. Telang aiq niki mun beleq angin. Maka air itu lebih kuat daripada angin. Maka air itu lebih kuat daripada angin. Maka angin itu lebih kuat daripada air. Kemudian, hal min khalqika syai'un asyaddu minar rih. Kemudian para malaikat beketuan tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Ya Allah, ya Tuhan kami, apakah ada yang lebih kuat, asyaddu minar rih? Araq kekuatan malik dari makhlukmu yang lebih kuat daripada angin?" Naam, manik Allah Ta'ala, iya ada yang lebih kuat daripada angin. Sai lebih kuat daripada angin? Ibni Adam, anak Adam, manik Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi saq paling kuat adalah manusia. Manusia mengalahkan gunung, mengalahkan besi, mengalahkan api, mengalahkan air, mengalahkan angin. Itulah manusia, tiang pelungguh senamian. Kembeq napun paran yang paling kuat manusia niki? Yatasaddaqun. Sengaq manusia niki mele besedekah, ia pun jari kuat. Ia pun manusia Bani Adam niki paling kuat tejari siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yatasaddaquna, sengaq mele besedekah. Lamun ndeq mele besedekah jaq edaq ndeq kuat. Jadi ia pun kuat sengaq yatasaddaquna, mele besedekah. Niki ia pun kuat. Yatasaddaquna biyaminihi yakhfiha bisyimalihi fahuwa asyaddu minhu. Dengan-dengan pun kuat mele besedekah, yatasaddaqu, besedekah siq tangan kanan. Sampe-sampe ndeqn ketaon isiq ime kiri. Fahuwa asyaddu minhu, itulah yang paling kuat. Niki manik Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yuk berembe meno, kan teketaon siq jamaah. Nyumbang 100.000, nyumbang 100.000 teketaon, berarti bukan dahsyat. Tetap dia dahsyat. Karena ada firman Allah di dalam Al-Quran yang lain niki. Sirran wa alaniyah. Mune pada besekah, teduk-teduk, apakah nyata-nyata, tedengah siq dengan atau ndeq tedengah siq dengan, pada ndaq beleq pahala. Saq penting, tidak ada dalam hati nurani tiang pelungguh sami, tidak ada dalam pikiran tiang pelungguh sami ri'a annas. Adeq saq tegitaq-gitaq isiq dengan, adeq saq tedengah-dengah isiq dengan. Ikhlas karena Allah, nyumbang dakaq-dakaq saq sebut. Tetapi ikhlas, maka mauq pahala beleq. Sane jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, araq jaga 15 menit, mangkin menuh nggih. Sampai asar nggih. Masya Allah, sampai asar, mukaring pira menit niki. Nah, piaq tanguni belo lalu. Nggih. Insya Allah, karing setengah jam base baruq nggih. Lamun tiang kira-kira lebih uleq setengah jam malik, sanggup side tukun? Insya Allah, karing seberaq doang. Laguq jamaah, maraq basen Ustaz Haji Yasin, mun tang kene seberaq 10 menit tiang bisa jadi 1 jam lebih jamaah. Tiang ndeq tao ngoneq-ngoneq, seberaq doang. Lamun tang demak speaker, pasti tang kene, maaf jamaah, seberaq doang, laguq sejam. Nah, uleq mangkin insya Allah sejam ke depan, insya Allah saya pegang mic. Sanggup deh. Nggih. Sane jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, Allah bemadik dalam Al-Qur'an. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alladzina yunfiquna amwalahum fi sabilillah tsumma la yutbi'u ma anfaqu mannan wala adza. Lahum ajruhum 'inda rabbihim wala khaufun 'alaihim wala hum yahzanun. Manik Deside Allah Subhanahu wa taala di dalam Al-Qur'an. Alladzina yunfiquna amwalahum fi sabilillah, manik Allah taala. Dengan-dengan saq nyumbang sumbangan doe banden di jalan Allah. Maraq bangun santren, masjid, musola, madrasah. Yunfiquna amwalahum fi sabilillah, mele kadu kawih doe banden ojok jalan Allah. Niki manik Allah Subhanahu wa taala. Tsumma la yutbi'u ma anfaqu. Muq demen uwah pade pesedekah, ndeq pade tu peturut. Peturut siq napi? Uwah nyumbang 100, uwah nyumbang ton 100, uwah nyumbang leq santren 100. Becerite. Tsumma la yutbi'u ma anfaqu. Kemudian demen uwah besedekah, mun iringi sedekah niki siq napi? Mannan wala adza. Demen uwah besedekah ndeq peturut siq unikane saq pesakit angen dengan saq sine bing. Mun sebut-sebut uwah kebing nie, coba kendeq bing ndeq jari santren, coba kendeq bing ndeq jari madrasah. Mun pesakit-sakit angen. Berarti ngaku tie penjari aku bing, besedekah 10 juta sekebing aku jari tie. Misal niki nggih. Lamun tuah maraq niki jaq sia-sia amalan. Sia-sia sodaqah. Laguq tsumma la yutbi'u ma anfaqu mannan wala adza. Laguq demen tuah besedekah ndeq care kena napi-napi, besedekah saq besedekah eraq. Toq dait. Ikhlas karena Allah lemaq saq mati toq dait. Lahum ajruhum 'inda rabbihim wala khaufun 'alaihim wala hum yahzanun. Yaq entebing pahala berlipat ganda siq Deside Allah Subhanahu wa taala. Lahum ajruhum 'inda rabbihim wala khaufun 'alaihim wala hum yahzanun. Dengan-dengan saq maraq niki ikhlas nyumbang karena Allah, andin kican konteq umur doang mangkin ndeqne kembe-kembe. La khaufun 'alaihim wala hum yahzanun. Andin kican konteq umur, laguq mudah-mudahan selapuq belo umur. Kican konteq umur, ie jari penyelamat sebab tie selamat di dalam kubur. Sehingga manik Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, masih tedah batuk-batuk jamaah. Sehingga manik Rasulullah sallallahu alaihi wasallam eraq di padang mahsyar. Ie pun tadah-tadah keras-keras jamaah nggih. Tadah keras-kerasan sekediq, adeq saq ndeq lain rue. Mangkin lamun tang alus lain ah rue, pasti lain rue. Niki nggih. Eraq irup sekali-sekali nggih. Pada saat tiang pelungguh sami dihasar, dihalau uleq Nabi Adam, kumpulan leq padang mahsyar. Kodeq beleq cicik merik nine mame, yaq bareng kumpul leq padang mahsyar eraq. Muq napi Tujuan Allah Subhanahu wa Ta'ala kumpulan tiang pelungguh sami leq mahsyar. Jari sekeq uleq zaman Nabi Adam sampai manusia akhir zaman, kumpulan jari sekeq. Napi tujuan? Yakni iat antih. Iat tengantih leq mahsyar. Napi iat antih? Niki hari perhitungan, yaumul hisab. Ya, tiang pelungguh sami antih yang namanya yaumul hisab, hari perhitungan amal. Sendeqman titung amal jamaah, manik Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, beribu-ribu tahun leq padang mahsyar. Muq kepanas, subhanallah, ndeq tao bayangan berembe kepanas leq padang mahsyar. Muye yaq tantih ruang perhitungan amal. Apakah amal niki solah lueqan saq solah? Apakah amal tiang pelungguh sami niki lueqan saq lenge? Ye, yaq tantih jamaah. Yaq tetimbang. Antih di yaq tetimbang. Muq araq sopoq kaum, sopoq dengan. Menurut kepanas jelo kurang lebih 1 hasta dari atas kepala, ie toq jelo muq berembe kepanas. Mangkin doang nggih. Tuh, meh jage taoq jelo. Deme anu kepanas, de bani sugun si panas. Muq eraq di atas kepala 1 jengkal dari kepala atau 1 hasta dari atas kepala. Ie toq jelo berembe kepanas. Muq araq sopoq dengan segolongan umat saq bao elen, menu kepanas jelo bereh-ereh dengan jaq araq saq elen. Araq saq bao taoq, nganjeng ngantih. Muq ngantih beribu-ribu taun, bao-bao lontong selame-lame. Lamun panas, panas-panas lontong selame-lame. Muq araq sopoq dengan, sopoq kaum saq tebaoq. Napi sin tebaoq niki? Yatasaddaqun. Sengaq dengan saq tebaoq niki uam bersodakoh. Muq ie sere beleq siq besedekah, berarti sere beleq baon. Kodeqan siq besedekah, tentu kodeqan siq tebaoq niki. Muq sai saq mele bao eraq pada saat matahari di atas kepala, silaq tebareng-bareng bersodakoh. Niki. Wa man kana lahu malun fatasaddaq bi malihi. Sai-sai saq bedoe-doe bande, maka bersedekahlah isiq doe bande. Kepeng benang saq bedoe, pada bersedekah isiq kepeng benang. Wa man kana lahu quwwatan fatasaddaq bi quwwatihi. Sai saq bedoe kesehatan, kekuatan, maka bersedekah dengan kesehatan. Ndeq tao besedekah 100.000 bilang jelo siq bangun pondok, maka bersedekahlah dengan tenaga. Seie manik Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man kana lahu quwwatan fatasaddaq bi quwwatihi." Sai-sai bedoe kekuatan, kesehatan, maka kadu kawih besedekah kekuatan niki. Lamun ndaraq kepeng. Laguq mun araq kepeng serta sehat, araq luang waktu, bersedekah dengan harta, bersedekah pula dengan kekuatan, kemampuan. Wa man kana lahu ilmun fatasaddaq bi ilmi. Sai-sai saq bedoe ilmu dakaq-dakaqan sekediq, maka bersedekahlah dengan ilmu. Mangkin sekediq ketaon ke tiang, sekediq ilmu ke tiang, nggih, besedekah siq ilmu saq tiang punya dakaq-dakaqan sekediq. Sane jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laguq kepeng benang ndeq bedoe, kekuatan lemah, kurang sehat, ndeq tao lu tulun dengan begawean. Kepeng sike nyumbang ndeq bedoe. Ilmu pun tidak punya untuk bersedekah. Ndaraq bedoe. Napi ni ku ndaraq nu bedoe. Kepeng menang ndeq bedoe, kesehatan te kurang, ilmu ndeq bedoe siq besedekah. Napi siq besedekah malik. Pada suatu saat sedang berkumpul Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan beberapa sahabat. Kemudian sahabat niki bertanya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. An Abi Dzarrin radhiyallahu taala anhu. Dari Abi Dzar, hadis niki Bukhari Muslim sahih. Niki nggih. Diriwayatkan oleh Abi Dzar radhiyallahu taala anhu. Ka anna unasan, bahwa araq supuq dengan. Ya bahasa sahabat niki, ya manik Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Anna unasan min ashabihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, araq supuq dengan salah seorang sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Qalu, mereka bertanya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sai saq bertanya niki, dengan saq ndeq bedoe kepeng, dengan ndeq bedoe sehat, kesehatan, dengan ndeq bedoe ilmu. Mu ie puq beketuan. Qalu, "Ya Rasulullah, wahai Rasulullah, dzahaba ahlud dusuri, telah pergi dengan-dengan sugih. Dzahaba ahlud dusuri bil ujuri. Wahai Rasulullah, wantaq lalo dengan-dengan sugih." Manik Rasulullah, manik, ya kata sahabat kepada Rasulullah sallam. "Wahai Rasulullah, dengan-dengan sugih niki wantaq lalo, Rasulullah. Saq girang besedekah lueq-lueq niki Rasulullah, wabi lalo ninggal Rasulullah. Bil ujuri, dengan membawa banyak pahala." Jadi dengan-dengan sugih niki nu lueq pahala. Kembeq sengaq lueq siq besedekah. Niki. Dzahaba ahlud dusur. Dzahaba ahlud dusuri bil ujuri. Wahai Rasulullah, dengan-dengan saq sugih saq girang besedekah niki, wantaq bi lalo sin jauq pahala beleq. Muq kami niki orang-orang miskin, napi siq besedekah? Kata saha? Kata sahabat. Kemudian sahabat niki melanjutkan pertanyaannya. Yusalluna kama nusalli, wahai Rasulullah. Mereka orang-orang yang sudah meninggal itu adalah rajin sholat. Kami juga sholat. Laguq lebih nie wantaq besedekah lueq, mbe sembahyang, mbe pacu, berarti lueqan pahala dengan sugih. Yusalluna kama nusalli. Dengan-dengan saq sugih niki juga lueq siq besedekah, malik sembahyang. Kami juga sholat. Kama nusalli. Sebagaimana kami juga sholat, wahai Rasulullah. Yasumuna kama nasumu. Mereka berpuasa, kami juga berpuasa. Pada tetap berpuasa. Laguq lebih nanu sugih, lueq siq besedekah. Wa yatasaddaquna bifuduli amwalihim. Laguq terlebih yatasaddaquna bifuduli amwalihim. Lebih dengan niki ya Rasulullah, mereka bersedekah, lueq siq besedekah dengan fuduli amwalihim, kelebihan doe bande. Muq napi, muq tiang ya Rasulullah nu miskin, napi siq besedekah? Rasulullah, qala, Rasulullah menjawab, "Awalaisa qad ja'alallahu lakum Bukankah Allah telah menjadikan untukmu, wataq tebing siq Allah Taala siq besedekah. Ndeq bedoe harte, ndaraq siq bedekah. Ndeq bedoe kekuatan, ndeq bedoe ilmu, araq masih simpenan tican side-side Allah Subhanahu wa Ta'ala isiq bersedekah. Napi siq bersedekah? Inna likulli tasbihatin sodaqah. Ucap puni tengidung-ngidung bae siq tasbih, sodakoh. Mauq pahala sodakoh. Wa kulli tahmidatin sodaqah. Wa kulli takbiratin sodaqah. Ucap takbir, Allah Akbar, Allah Akbar, Allah Akbar, sodakoh. Wa kulli tahmidatin sodaqah. Alhamdulillah, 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 sodakoh. Wa kulli tahlilatin sodaqah. Ucap la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, sedekah niki. Wa amrum bil ma'ruf sodakoh. Wa nahyun am mungkarin sodakoh. Tenaq dengan gaweq bagus sedekah. Eh, batur jelo Sabtu nane entet lalo ngaji, sodakoh. Eh, batur entet ojok masjid, sodakoh. Amrum bil ma'ruf, tenaq dengan ojok gaweq bagus, sodakoh. Wa nahyun am mungkarin, sodakoh. Tebalaq dengan gaweq salaq pun sodakoh. Eh, nu salaq tie, nu pelih tie, coba niriq mentien te ne. Sodakoh. Tenaq dengan gaweq bagus, sedekah. Balaq dengan gaweq kelengean, sodakoh. Wa fi bud'i ahadikum sodakoh. Selapuq laeh niki, anggota badan niki saq tejarian side-side Allah Subhanahu wa Ta'ala adalah sodakoh. Dia jari sedekah doang, kadu kawe jari sedekah niki. Qalu, beketuan sahabat niki malik. Mata, ampura, mata saq tejarian siq Allah Ta'ala ya kadu sedekah, jari sedekah. Mbe bukti kadu sedekah? Kadu kawih te serioq serminan barang saq bagus, bagus-bagus. Serioq Quran, ngaji. Kadu kawih penenteng niki, ngaji berarti sodakoh. Kentok dengah pengajian, mangkin niki sodakoh. Nae saq kadu telampaq ojok niki madrasah dengah pengajian, sodakoh. Niki. Selapuq anggota badan niki sodakoh. Beketuan sahabat niki nggih. Qalu, bertanya lagi sahabat niki, "Aya'ti ahaduna syahwatahu wa yakunu lahu fiha ajrun?" Demen uah pih tebaraq siq Rasulullah, malik beketuan. "Aya'ti ahaduna syahwatahu wa yakunu lahu fiha ajrun." Umbuken, wahai Rasulullah, nuq mame saq beketuan niki ndeq nine nggih. Selapuq laeh anggota badan niki sedekah, ya Rasulullah. Muq mangkin araq bedoeng. Araq bedoeng anggota badan saq ndeq nganggo tesebut niki. Saq mame pe laguq ndeq nine. Kana lahu ajrun, adeq kadu kawih minsal. Barang saq enggaq-enggaq naq sopoq, numahan mehun. Niki. Kana lahu ajrun, adeq kadu minsal, ya Rasulullah, apakah mauq kepahale? Laguq niki anu bedoe senine niki dengan. Mun tejawab siq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Lau wada'aha fil haram kana lahu wizrun." Barang saq enggaq-enggaq muq bedoe tie, lamun kadu ojok kelengean, kana lahu wizrun, mauq dosa beleq. Iza wada'aha fil halal, fayakunu lahu ajrun. Laguq lamun kadu kawih ojok kebagusan, tentu saq mame wandaq nikah. Mung kadu ojok sebinian, kana lahu ajrun. Dia punya pahala sangat isiqn beleq. Angkaq jamaah laki mele besedekah, pirang-pirang mele besedekah, mauq doang niki. Sengaq niki manik Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Niki nggih, ndaraq nu bedoe, siq besedekah nu teketuan ndeq bedoe, nu ndaraq, nu ndaraq, araq saq enggaq-enggaq paling ndeq kanggo sebu paling nyebo niki. Mung kadu kawih, kana lahu ajrun, mauq pahala beleq. Pirang-pirang mele. Niki nggih. Jadi sane jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala.